Ia, whatalo whatu le reka, e au matango whire, e lofa maleanga le leo le tua. Pai foi ona toi taina mai ala soifua ma le tātou kola le tai a fou. Whatalo whatu e ia malu le tātou tunu. Pai foi ona toi tasi mai ma toi mafuta mai le reitai au e ala foi le tātou. Toi le fiong ia le tua. Na tuai ave foi le patoa e pai mata oso me se foi ina ia whapenao na toe whanguino o tātou oto ina ia tātou whawa aipea i le tua marona whingalo ia me se le nei vai tau ma le vai tangalo tātou ia i le whisoa ina o mea wa o mai ma a whita auli wa ngai mai a ia o tātou i loa lo mau pea i tātou i le whingalo whasino o le tua nei la tai au ia whakatato wofo i le tua so sani mai foi lo na nganga pa ia ina ia whapena foi ona taitolo ina i tātou ma tātou tai au ia taitono le ala talo e amata le tātou por kalame le nei tai au mene ia le tua o mātou whasifo atu ia te oe le nei tai au o mātou whafteia ma vi ia lau fio lo mātou wa leo ma le fumai lo nuu mai tātou i whanua le leo le asa pou. O e whapopo mai e toi whina e malosi. E mesi o mātou takate le nei tae ao lo mātou mā. Ia e o mātou loto mātou aftaia lau fio. Le tua leo le mana, o le tua leo le pule, o le tua leo le malosi. Mātou iai le nei tae ao i o luma, o le alanga fio, o le alanga le whakai. Ia mātou whamanuina matu inatu e vi inge atu oe ro mātou tua. Mātou wala au lau fio le nei tai au. Mātou whalata lata atu i atu oe ro mātou wale ie. Fio mai ale mana lo wangang pa ia. Te tolo ine mātou i me uma mātou te iai lo mātou ta mā. A mesa le whasoe la upu le nei tai au le li ie. Ia tāfo la wina. Ma ia whapenao na muli oe lo wangang pa ia te to tasi o mātou lotu. Ia lofi na ngalo i nei whapenao na mātou sawhanga i le ola ma le mnuia ta li wa saunia. Anga le leifo i le tua, ka wa ona ia le atinu le tua, me se foi sunga ia Mike, ia mai mātou le nei tai au ma le whaatino ino le mātou por kalame. Ia le vi inga au na whaafo iatu iatu o na lo suafa Yesu. Amene. Ia, manato lewa, te a foi langi le whaasangi ma le whaamua i le tua, wa foi le nei tai au ma le whaapoponga le tātou por kalame. Ia o nawa e sisila e lunga le tātou TV nawa e le tātou tus whaitau, ia o le Kalatia no tā upo e lima. Ia e whaautua se tala noanga le nei tai au i le mata upo le OLIOLI. Amene. Ia o le Kalatia no tā upo e lima, o mawala utusi le Kalatia no tā upo e lima. Ia ona e silsila e lea i le whai upo e lusu ma le lua anga i le lusu ma le tolu. O inale la watu e se mata tanuanga le tai au le neima ma whaasoa atu e fōi i le mata upu tau fua o le ngang pa ia. Amene, aleluia. Fua i o le ngang pa ia wa au mai e le tua i ne ia tātou ngā lulue, mai e tu ina te tonu o tātou wola kerusiano. Wa oisi o winga o le tua o le au mai a tātou. Ine i o tātou tutupu mo tātou i loa ai, me fina ngalo whaasino le tua i lo tangata. O lo tangata. Aleluia. Tai anga nei o le la, pai tau atu nei whai upu ia, ina ia whapenao na amata matai le tātou mata upu le tai au le nei. Pai po e lusu ma le lua, anga i le lusu ma le tolu. Amen. Aleluia. Whai po lusu ma le lua e whaangata mai le whai po lusu ma le onu. A wā fua o le anganga, o le alofa, o le olioli, o le sile mu, o le onasari, o le mata alofa, o le anga le lei, o le whamaoni, o le anga manu, ma le ngā ia, e le whatura whono ina mea whapena, a o e riso o fasa taurina e la tou le kino maona manao maona tu nau a fai o tātou ora
ile nganga ia tatu sawa wale fo ile nganga awane ngara ye tatu mai mita vale awane luia awane losia amen haleluya o le tusi le ale tusi a Paulo anga le Kalatia Kalatia o lo fa manatu ye le apostolo ia le tusi le Kalatia Kalatia ile fa saulo tonga o fa saulo to ai ke riso ila to mai le amor polonga haleluya pe yo fa upu mo le mata upu le la wa mata to e foi mai ole nei yo totu mau le saulo tonga o fa saulo to ina mai e ke riso ya titato ai awane to ta ofio to ile amor polonga amene pe la ona vatu le tusirita ya ole nei o isi ba enga lo fa pena ona vatu e Paulo le upu le tono le Kalatia Kalatia ina e fa pena ona la tonga lue ina ai le fina ngalo le tua ai mai so me alofa ba me o tu ina le tua tono le Kalatia le ina e ngalue ina i pe lo la to fa tutua mo lo la to tali tonu i le li soifua pela ma tau por te aule ne fa o tu fa pe oli haleluya e winga ese le oli mar fia amene ai fia i se mea e te feiva iai a timule aso wa ile fia a lale aso wa fia amene ese mai la le turo oli pe fa so tu te ole oli pe timu pe la o a lava wingo le aso o mai o a me tupu ya te oi o a me o mai le soifuanga e tupu pelo oli haleluya o le si fua leo le nganga pa i o le tuolo tusi mai tutonu i amene a wa le fua le nganga o le alofa o le oli amene oli o se tasi le o winga mai oli o se tasi le o winga o le tua malona malo amene e oli tangata i lumo o le tua e fatu puina le oli o tangata pe o ina fio mai le nganga pa i o le tua amene asola tu se le Roma lo mata po sumar farfa po sumar fitu Olo ta uaina e Paulo le ile Roma e sumar fa Roma sumar fa e po sumar fitu fai mai a wale ma lo le tua ele o mea ai ma mea i a ole ami o tonu ma le file mu ma le oli ile ngang pa ia amene haleluya wina longo winga la lumo le tua ele o mea ai ma mea inu pe o mea e te tau sami ma tatou feinu ai a ole ami o tonu ma le file mu oli lumo le tua ele ma fai ona na tia le oli aisa le ang ole si fua le ole nganga pa i ole tu fo ina ya te tanto ine e fa tu po e pele oli ileri amen a wala tato oli le tu o le tato malusi da ya olo oli ile li e fa tu po ina ai lo finau i mele lei olo oli ile tua e fa tupu ina ai lo nau ile tua lo oli ile li e fa pena na fa tu mawina i pe oe ile mafutanga va la lata a oe male tua haleluya amen oli a mai ile fu ole ngang pa i ole tua e fa oli ina ai tato fa tu putele ina i pe lo tato oli mo lo tato nau ile tu o te miuma po a me o mai le savalinga o alu i tau e whetaya i matato o a me fa pena ona lu ina ai lo tato wola sa ili ile tua ai a tupu le oli lo loto ile tua ele me fai e mea na ona tau fio lo oli ile le afo se mana o ngai tali ile tua ya o e ma se me o fa funga ile tua la utalo
e whātupuina le oli lo loto aisea. Leanga wa tani le tua i lo mana ola. Amene. E se maila le fia wa e fia i se mea ke fia iai. Ai au whainga le fia iai i te le fia fo iai. Ale oli pe pua ngā pe le upo paulo. O le mato pua ngā e whātupuina ai lea. Le oli. Aisea. Leanga olu i tau ma whainga tau le savalinga te tono la langa kerisiano. O pua ngā e whita ia e ma le tangata. Au ina lo whātupu e le atua le oli lo no loto. Amene. E whātupu e le atua se la ngona oli a te ia. O se la ngona e whapena ona tupua e lo no loto ma ia whawhita ia e ai le atua o noa. O whawhita au le whita ia e mai e le ngā ruenga. Amen. O whawhita au le papupua ngā e whita ia e tātou tono ra ngā ruenga whakerusano po le o langa sa ili i le tua. Ai whapena ona tupua e le oli a te oe. E whatu mawina ilo oli i le tua. E whatu mawina i pealo ngā e i le tua. Aleluia. E Roma suma le lima whai pa suma le tolu. Whai mai. O le tua whai e tupu mai ai le wha moe moe. Ia whatu tumuina o tau e ia i le oli uma. A toa ma le file mu. Ina ua whatu tua. Ina ia tele lavalo o tau wha moe moe. Ona ole mana o le ngang pa ia. Amene. O si ui pui a Paulo le Kalatia Roma. Whai mai. O le atua foi e tupu mai ai le wha moe moe. O le ar wha moe moe. O le wha moe moe i le ola e wha vavau. Ia whatu muina o tau e ia i le oli. O le wha moe moe la lea inga ia wha kupu inga ai lo kako oli. O le tātou te iroina le wha moe moe o le tātou te anga i atu iai. Aleluia. E pupuna pea la lea oli atu o yaso uma maso uma. Aisea. O nga e iai le taunu unga o le ngaruenga le te whai al teimi le nei. Aleluia. E iai le taunu unga pa iai le sini o lo wha moe moe. Amen. O le ola e whaavavau ma le ola atali o sauni e le tua mo i tātou. E whaatupu ina ilo tātou oli tātou te ngā lulue. Amene. O ala alu i tau mo whainga tāia ngā i mai le soifuanga ma le olanga ma le ngā luenga o lo e ngā lue tonu le Kalatia ma le tala ingo le fina ngalo le tua. Ao se oli sanga le nā i lo loto ma lo tangata. Ona e iei le wha moe o le te anga i iei. Amene. Bai e iai oli uma a toma le file mu. Ina ua wha atua. Ina ia tele lavalo o tau wha moe. Ona ole mana o le ngang pa ia. Amene. Atu mawina tātou le oli ala le sosoani ale ngang pa ia. E no whai atu se whamtalanga le tai au le nei. E whatupuina lo oli e tenga lue tu tonu le ngā ruenga le atua. E whatupuina lo oli e tenga lue i le matawhai oi, ma le tāleni, ma le mea lofo ina le tua i atu oi. Aisea, e ngā lue ina ailo na mālo. E ngā lue ina ailo na ngā ruenga le larolangi le ne. A iailo whamoe i le ola e whaavavau. Ma le ola atali o tapena ina e le tua mo i tātou. Amene. A wā tātou whamoe le upara apostolo Paulo. A ngatalo tātou whamoe i mea o le larolangi le nei. Amene. Ia e leiso tātou taunu unga. Ai o tātou wha moe le wha moe ngā tātou te mauti noa iai. E wha tupu tele ina e lo tātou oli le wha moe le nā. Ina e tātou tau sini oma i o tātou tau mo whai tātou te o iai. O le ola e wha vau ma le rangi fau sau ni e le tua mo tātou. Amene. E wha moe la le nā e wha tupu tele ina i pele tātou oli i le tua. O a ame o mai. Whatupu ina ilo malosi, e ati leina e malosi. Aisea, oli lau a mai e le tua te tonu i atu oi, e le au mai e ka haka le oli ngai a oi. Amene. O le fua ngā o le nganga pa i o le tua, leo fo ina te tonu i atu i tātou. E whatupu tele ina i pēa lo tātou finau, whatupu tele ina i pēa lo tātou ngae, whatupu tele ina i pēa lo tātou tuli mata i pēa o le atua malona fina ngalo. E ala oli lewa tu e le tu e tonu ia te tātou. Aleluia. E upo le nei tai au, a matamata atu ale tātou mata au puta e au le nei.
ia e oli o le sifua le le nga pa i o le tua e fatu mawina e pe tatou tu tonu le nga wenga le tua amene oli lo loto oli te mi uma e fele ta pe fa ngofie pe solo le lei pe le solo le lei pe ya el maunga pe i fo le vanu oli i le tua amene e tatou oli o le si vai la au ngana mo tatou ale tatou te oli ai i le tua mo tatou vivi ia e i le li ona wa au mai ale oli a te tatou e ale le ngaluenga wa tatou fatinoina amene o le spainga na wa mata to le taiao le nei tamta au taiao le nei ia fatu piteleina le oli o le tua i lo lotu mai fatu mawina pele oli o le tua ia te oi i temi uma maso uma o la ngaluenga ma le tatou ngalulu e ai le tua ma lo ngalo ia la sunga le tunu mo le so o ngal tamta au pu nei taiao wa foi le tatou pa solo foi wa foi le tatou por kalame le taiao Ja, hele tua. Mate go fiera warfa so basta. Ile le taiao. Ja, me se volta tu si le te fa so ai. Amene. Ja, olena e fa so foi mai e ta wai le malo le tua. Amen. Va ai foi le un tala o le tala ne. Fai mai. O le winga o a mionga i lale anganga. O winga i le a mio i lale anganga. Ia mori ma wha maoli ia fua ia o le anganga le tau mai. O le whamatala mai i fua o le alofa. O le anganga. E pela o le alofa o le oli le na ta faitau nei ia wa sila fia uma e kerisiano fua o le nganga paia le voia o ina i tonu e Kalatia e mesio tino o keriso ai o te fia fasoa tu i le tu lea tai pe o le melenga e ta ua fapea o le malo o le tua o le malo le tua o le malo fa le nganga e le va ai e mata o tangata a vai la i fu o le nganga le e le foi si im fai ngo vai le anga o fu fa le nganga ai ma fai la o nga manifest mai le kangaka o nga maua e mawhainga ngāri ali mai leo langa o lea. O langa o le tangata o le maro. Ngā o ka ngaka o le maro e mawhainga manifest mai e fua i o le nganga. E a ke ia le alofa, e a ke ia le OLIOLI, e a ke ia le file mu, e a ke ia le ngā o ia, e a ke ia le anga le lei. Fua o mai e e mawhainga kako whapea o le OLIOLI o le alofa whawheung kako i lo e whawheung kako i lo fua i leanga o fua whareanganga e le mawhainga show up mai se i longa ea se i longa e le kangaka o le malo o le tangata o le malo le tangata le ua ia karia le kupu le tangata le ua ia tali ia Yesu pau wanga o kangaka e manifest mai e fua ia mai fea e loa i longa o langa e loa i leo langa o tangata e loa i fua ngā le tangata fua i leo le tangata o suia o le tangata saola mai a mi o le anga maku inga ngau ai baba i le kala le i lunga i le lau mai ia mau meo fua o le kingo pes fiku le fu o ki ngai lunga le so ko ka ko ni si le amata me foi mai ua i loti no foi nga luenga tino o mea fa penei ole muli lua
Mai fa fela le nganga pa fa le ka fa mai o fua o le nganga mei. E lo le leile. E lo le leile ka ngaka. E ia ke ia fua o le nganga. Fa fenga ko lo. Or ka ngaka rofa. Or ka ngaka ori. Or ka ngaka file mu, or ka ngaka maka rofa. Kau ke lo ka ngaka. Kau ke le lo e sesia mea. E show mai le ka ngaka. E whaahali mai le olanga o tangata. Le mea ka ufua o le nganga. O ka ngaka rao ai. O ka ngaka o le malo. O ka ngaka o le malo e fua mai e. O ka ngaka e la ko ke le kari ai e su. E le o ka ngaka o le malo. E fua mai la mea ia. Le mua mai anu li lua. Whai mai. Ua i loa tino fo i ngā luenga. Ale tino o mea whapenei. O le murilua, o le whaitaanga, o le amioleanga, o le mataitu, o le ifo tupua, o le whaitonga whiti whataula itu, o le whaitangai, o le whemisai, o le losi vale, o le lotoa, o le whina wale, o whewaewaea inga, o masenga, o le mataua, o le whaisio tangata, o le onanga, o le poula, ma mea whapena o te mua i ta uatu nei a te outou pe ona o whai atu ana mua o e whaia mea whapena e le whai le malo o le atua mo latou tofi whawheka ngaka i e lalo whawhefu o le nganga o le ale malo le i tangata ia o le malo o le apua ngā o ka ngaka o malo o lako aria kupu. E mawhai o ngā iloa ai o lako o langa me ia. Ka ngaka o le malo. E iloa ere tangata loko alofa. O le ka ngaka ori, o le ka ngaka while mu, o le tangata ongosai, o le tangata mata alofa, o le tangata angalelei, o le tangata whamaoni, o le tangata angamalu, malele ngau ia e le fatu la fono ina mea whapena pau ala i o ka ngaka whai mo la koul malo le ku ngau ka ngaka le ola i mea ia le whai loa mai o la koulanga le fua mai o la koulanga fua la ia wharenga ai a le fua mai ei fua ia ai fua mai fua ia i lunga renga whai kaua mua fa mai lola i or kuspa ia e le fai mo la tofi le malo ole atua wa mangingo le leiva enga rua le wa miola ia ole nganga pa ia le lalo i wa mio le fai lunga i ia wa mkwa le kusa ma le upo le atua le lo fa mai ia sorry uso a fai e ola fa pena i mea ia peaceful fiku ia salamo nge mangua le ile mangua wa ele salamo ma e ola i mea ia lalo i le alofa ma le oli ma mea uma ia le nga malu ma le ngau ia ele mause ava ngo ka ue malo le tua ia kilo la ia ile ko inga ka ngaka le langa le ka fa ka un foi pule la lo pasta foi mai o ia ke riso o fa santa roina e ila tole tino maona manao maona tui na nau o le me faire ele e tangata o le malo o le me faire tangata o le malo o le fa mai o fa sau tauroina le tino maona manao maona tui na nau o le meanga o le walai o ngā ona le tangata lea i mea i o fua o le nganga o lea whaasa kaulo le kingo whaasa kaulo le kui ngangau whaasa kaulo me leanga
paula ala io ka lau ke maua le malo le akua a o le wali le lunga i ele ai mas fa sa kau le me le fai ka i lunga i la wo la ia i me ia po ula o nganga le kele o mau mea o le muli lua o le fai ka anga o le ami o le anga o le maka iku se furu fiku e me le lunga i ele o fa sa kauloa la e le wali ia le piko lunga le me le fa me il foi pu le lufu longo le ai mas fa sa kaulo me ia o ku nga ngau kingo le an me ka e fai la enjoy e la ko me ai a ka nga ia le logi ka nga ia le le malo le o sana mo fa sa kaulo ku nga ngau o le kingo ma me le anga uma o vai le mangingo le o faka oko mai le apostolo Paulo o me ia lua i le kusi le nga mai a Kalatia o vai le mai le apostolo le Kalatia inga ia malam mai la ia Kalatia i le bere lenga mai le Kalatia o le ala le o makua in ora le mai le apostolo kusi inga ia malam mai le Kalatia inga ia la ko mau le malo o fe mau le malo e mau ai la ngai o ka ko ora o ska ka rofa o ska ka malua o ska ka OLIOLI o fe ke mau ai ke le mau le langi ke mau le ngai o nge fa ka pese e oki le e ke ola i le malo le i la ngai la langi o mai au po a Yesu ia Nicodemo ko fa nga oi i le kingo marvai e lua upu o nga eva ai le malo le tua o nga e sao le malo le tua i fea i le longi i le lalo langi nge o lo ko so i fu ma ka ko wola o e ola lai kong o le loku ma le Kalatia ma le tino ke wiso ma le au paia ma le au pele o e ola i me fua i o le anga ia vi ia le tua ngawa i e kongo le malo le kua i fea i le longi le ngai kere ngaka le malam o le whaka kai se i oki e oki le kere i ola i le kua i ngā oranga le o fea le me keru i le whai mo el malo pa peo ngai ke ola i me i ma la ua kunga i lunga il foi pule sfuru iva ngai le foi upu e lufutas vai o le ka o le kusi ala apostolo Paulo le o makua i faku langa Kalatia ia farongo mai o me ia o le kingo lau mai lo me uma ia mai ngo foi aku foi a o como mua anga mua ile kai minga ia la pos makua le kusi me le ngo foi aku ia ke o ko anga mua anga fe kai minga o ia o ko le kai mi le o le kusi leo ko fa mangaku mai e kusi e leo ko era po skolo kingo nga lau pepa me leo la fo mai nga lau pepa me leo mai le Kalatia fa mangaku fa ku ya ke o ko ngu me ia ku nga o kingo lau mai lo la po skolo mai e ko ke lo ko a ko fai an me nga e le ai ma se si o ko e fai mo ia malo e ko e fe a ma ka fai ko ina lo mai o ka ko wole mo so i fu le oranga ngi o ngei ia ka ke amaka ola ko e malo le saulo marva e nga le dalo le fa muri mai le la mai me o le mo sai ma me uma ia ale wo so me fo i pule e luas fulu lima o e lufu fa mai o e o ia ke riso wai la ka mai Yesu ai sia la ngor kala inga le la apostolo pa kala ia la apostolo Yesu ma le lo fatu no le kua ela ia Yesu ke wis ele kala ia la apostolo se ngos perfecto po se apostolo po se ngos loku
O le ingoa le. Wai. A o e o ia ke riso. O le ala le mea ka koe whai. O ka ngaka uma le ua ia Yesu. O ka ngaka ua lako whaasa tau roina e i la tau le tino. The whole body. Whaasa kaulo lau wa ai. Whaasa kaulo lo wisu se kurou. Whaasa kaulo karinga. Le whaalongo i mea lea o ngā o le nguku malau lo whaiva. O le kaukala i mea upu masoa ma mea whapenga. Whaasa kaulo le kingo. E le whai mei whaasa kaulo le vai. Pe whaasa kaulo a le lima. Whaasa kaulo the whole body. Kingo a koa. Ma ona manao. Le anga e o le kingo e o le mko kele o mga o le kingo. Ko kele o mga o le kingo. Se kulou ngei kai au. Ia ngai ke iloa e oi. A whai o lewa e Kalatia mea ia. Ma e ola i fua ia o le nganga. Ngau e iloa mea ia wa e lafua ia. Pe o mea ia whalau lau mai nunga i. Ngau e sina fia. Mea ia lewa e whasa kaulo. Mea ia lewa e kia ia. O la pisi mea nga. A le ale mea lewa. O le ale mea lewa whapunga whangau ko kongoro o langa. Oi, o le alofa, o le OLIOLI, o le fide mu. O le anga malu. Neu wa kupu kongoro. O lou soifua ma so mako fui o. O le alisi vaenga munui. Maona tui na nau. Whasa kaulo le ula ula. Whasa kaulo le impia. Whasa kaulo le songi pauka me whapenga. Whasa kaulo le vaai i mea leanga, maka i aka leanga. Kele le manga o ngā o le loko mea uma. Whasa kaulo loko e kango vale mea kampangi pa e mangawa. Whasa kaulo kingo a koa. Maona manao, maona tu ina nau. Pau wala i e hoka ngaka. O ka ngaka mōngi a ngā o le malo. E whai mō lako le malo. O whē e a makai nge larangi nge kau ke ola. O nge whakarikari ke o e oki e ke re kari a Yesu. Ke kari a roa Yesu e ola roa lifestyle. O le lifestyle o le. O le ngaka whakua kua o le kewisiano. O le Kalatia maritino ke wiso. O le lifestyle o le kako. Ia pe o sia o le koe whapopoku pasta. Pipi ia kua i le. Mera ngai sangua. Vi ia le tua. Ia le li. Mata mo fielta le whasoa fo le te au fo. Te foi lau sunga mo le manatu fo le te au ala le tātou mata upu. Pe o risi ia vaenga pe ona a watu fo ima whasoa ato e tātou atu nuru te aole nei. Pe o lewa ta oto atu fo ili mana matelo le tātou tu si te aole nei. O isi a vaenga o le soifuanga ma le o langa le tangata o lo ola i laulangi nei. Amen. Ina ne whapea te toanga i le lotu ma e alu e whai uma mea le lokua e ke ola i a e le kulanga le a whaletino. Ngai mga kule ke sawa i meia. Aleluia. Tawa i loko angai e whai la fonga le loku ma whai mea ko whapena. O mea na i e le tau i o aunga ruenga. Amen. Aleluia. Ai pe o le aunga le wha le tusi le fiafi le tae aole nei. I o tātou i loa le tūlanga o tātou i tonu o le o langa kerisiano ma le tūlanga o tātou i tonu i a keriso. Amen. Amen. Pe o leo tapa vai mai wherisunga i ala tinu tae aole nei i lo wola i le tino. Ma lo wola i le anganga i pe o na whamana mana mātu tae aole nei. Aleluia. Aha pela whafonga mai fwesi kerisiano o lai pe i mea wharetino ia. Amen. Ia nai malia le te le alu e lo lai whavau pe a whape le whiliwa ina lo ma whau. Ma whiliwa ina lo loto ma lo tangata. Ina i e furitua i mea ia. Aleluia. Amen. A wā ulu mo le atua. E matua mi o tonu ala whamasino ngā le atua e le pelo.
Hallelujah. Ai pe ole unga mar fa mo mo te alo ne le tatu tala no ai fu ole ngang pa I ole tua. Hallelujah. Pe no fa funga ta ole nei. O le wa ila lo nei le malo le tua e ala I fu ai o fu o le wa au mai ati tatu. Hallelujah. O fu ole ngang pa ia. O fu ole lofa, o fu ole file mu. Fu ole oli le ma te fa so atu le ta ole nei. Amen. O le fua na oli e whaatupu tele nei pēlo oli ile tua I teimi uma. Aso uma o lo wola ma lo soi fua te fia ile tua. E tupu pēle oli le tutonu ia te oe. Amene. Pela na patuna mata upuri tai aule nei. Pe foi le mafa mai sunga le atunuru fai upo e lusu marfa. A oe o ia ke riso o whasata roine ila tau le tino. Maona manao, maona tu ina nau. Hallelujah. Pela wa e ola ina le fina ngalo le tua ma e tato ola ina ia fua le ngang pa ia. Ia o whasata ro foi na ka kou mai tu ina nau o tino. Amen. Hallelujah. Whasata ro ina mai o tato manao mai tu ina nau o tino. Amene. Pe o tu ina nau ia pe o na lau atu tai au le nei ate oe. Ina ia whasata ro mai e tato tu ina nau ia aisha. Le anga leu whatanga tato fua le ngang pa ia le tua. E ngā lua e tutonu ia te tātou. Amene. E fua pēna mātala noa te tai au nei e le ngata o nisi o fua, o le file mū, o le alofa, o le lenga au ia, a o le fua pēna mā whāsoa te tai au nei o le oli. Amene. Le le fisi pāpea. O whea e maua mai e le oli. Amene. O whea sa waile oli. O whea me au mai eile oli, ia te oe. Amene. Ile salamo suma le ono fai pa suma le tas. O lo fa pea mai ai le tusi le mai. E te whailo a mai a te au le ala ole ola. O i o luma le fia e malie ai. O i lo I tūtau matau le oli e whaavavau. Amene. O whea sau ele oli. E maua mai luma le mamalu o le tua. Amene. Ole oli e maua mai lumo le mamalu o le tua. Pero upo tāwita le tai au le ne le salame suma le ono na whai po suma le tasi. E te whailo mai a te au le ala o le ola. O i o luma le fia e malie ai. A o lo I tūtau matau le oli e whaavavau. Oli e whaavavau. E le mawhai ana matinea le oli na. O ngā leile kuka makau le oli ngai whaavavau le tūtau matau o le tua. Amene. Oli ai aso uma. E te oli ai mea uma. Amene. Aleluia. E te oli ai pe whaatupu e pe alo nau I mea le leima mea matango fie. E te tufa ma e whaasoa ai e ala I le fionga le tua. Aleluia. Amene. O le si wainga fai mai. E te maua le oli. I lo usita I le ali I molono whiringano. Aleluia. Amen. E te maua le oli, ina ua e ngalua ina, ma e whalongolongo, ai maisi o lo muri ta ina, o le atua malono whina ngalo e whasino ia te oe, e whakupoelo oli. Amen. Ioane suma le 5 whai upo se fulu, a ngai suma le tasi whai mai, a whaito te tausia o polo inga. Ona tū maule o tau I lo ua lofa. E pei ona tausia, e pei ona o tausia polo inga lo tama. Ma o tu mawai lona alofa. Ua o whai atu nei mea ia te o tau. Ina ia tu mawai lo oli ia te o tau. Ia ato o toa fo ilo o tau oli. Aleluia. O le whitalainga lea Yesu. Amen. Whitalainga lea Yesu na ia whapea atuai. A whaito te tausia o polo inga. A tausia lea tātou polo inga le tua. Amene. Mai ona tu maule o tau I lo lofa. O Yesu lea. Amen. E pei ona o tausia o polo inga lo tama. Upo ia Yesu, ba Yesu. E pei ona o kausia polo inga a lo tama. Ma o tu mau I lona alofa. Ua o whai atu nei mea ia te o tau. Ina ia tu maulo oli ia te o tau. Ko maule oli Yesu ia kako. Ia ato o toa e foilea. Inga ia whaako koa inga e foilo kako oli. Aleluia. Amene. Pātupuina lalo tātou oli.
ina o tātou stai mo tātou whaalongo le upo le tua. Tātou te whaalongo po whele me elfina ngalo le tua e whasino i ate oe maa. Aleluia. E pe no whai mai Yesu e pe foi o kausia le polo inga lo ka maa. Wa whaku mawinga ai Yesu ko kongo le oli oli o longa maa. Whamelo Yesu. A whaku mawinga ra le oli oli o longa maa ia keia. E pe ngā foi langa ia kako. Amene. Ina e whātu mawina le oli oli o Yesu ia tātou. Ma ia sanga whātu putere ina e peolo tātou oli oli ileli. Aleluia. Amen. E awana tātou oli oli ile tua i me uma. Pe o fua le ngang pa ia na matala noa te li tai au le neimi whaasoa tuai ina i o tātou ngalua ina fua i o le ngang pa ia. Aleluia. Tātou te ngalulua anga i e fua le ngang pa ia watu ina mai ati tātou le ngata ina whaatupu ai le lofa ia tātou, whaatupu ai le file mu, whaatupu ai lo wanga le lei, whaatupu ai le amio le lei, a le ngata le nai whaatupu ina ailo oli oli i le tu. Amene. Aleluia. E te oli oli ai mea uma. E te oli oli o ame o mai, o am fesoa ina ma me te tonu le ngā ruenga le tu. Ai ato tore oli oli nao le tu e te tonu ia te tātou. E whātu mau ina pealo oli oli i leli. Amene. Le siwa e ka whai mai e, oli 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 e maua i le mala malama, o le loto i le tala le leia Yesu. Aleluia. E maualo oli oli ina o e whai tau le upo le tua. E maualo oli oli ina o e whai tau le tala leia winga ia Yesu. Amen. Me me fata auto suma le lima. Amen. Fai pa to suma tas. O le malama lamba o mata e fia ai le loto. O le tala le leia le lolo ivi. O talinga wa whaalongo i le wa inga e olai. E mau lea whaatasi mai e popoto. Aleluia. Amene. O lo oli na i le tua. O lo tātou oli na i le li. O le tātou oli sangale na au mai e le tua e le fua le nganga pa i o fua ina ia te tātou. E le ngata i ne whātu mawina ai lo tātou wola sa ili i le tua. O lo tātou wola whinau mo lo tātou wola tū mau. Ia wane i malue lue ina lo tātou oli. Amene. Pe ona whamalosi ate oe le tai au le nei. Whātu mawina lo oli i le li. Whātu mawina lo tātou fia i le tua. Amene. Wai mai, oli na te au mai le malosi lo tangata atoa. Aleluia. Oli na te au mai se whaatupunga malosi ate oe. Oli na te au mai le malosi ate otoa i ate oe. Amene. Aleluia. Wai mai, a wā oli i le li. O le tātou malosi la. Aleluia. Tātou te oli i le tua. Tātou te alalanga mo tātou fia i le tua. Me o le tātou oli i le li. Ia o le whawhawina na o le tātou manos. O ai o tau vai le manos. Ai oli i le tua ma e nau i le tua. Se esa panaia e le kuore oli o kakolo. Amen. O le ala wa ai atu i mea whale kongu o ala sisila ku i mea wa le whikau i malau wa ai. O a mea whapena o na le whitau i malau mawhau. Ai a mai e le tualo e le oli tutonu i atu oi. E le a whainga ngā mea iaki oi. Aisia. E le anga lewa tupu le oli o le tua i tutonu i atu i tātou. O whapena o na tupu le alofa i tutonu i atu i tātou. O tupu le file mui o tātou tangata. Ma le ono sai o tātou tangata. E ala i fua le nganga pa ia pe ona matala noa atu le tae au le ne. Aleluia. O le finangalo leo le tua mo tātou. O le finangalo foi leo le tua mo oe le tenga lue. Mo au foi le au auna i le tua. Ia ua ne i lape lau au unanga i le li. Ona o nisi vaenga ma meo whapena ona whatu i ai lau ngā lue i le tua. Ai atu tole oli o le tua tu tonu o tātou tangata. O a mea o mai o a whitai o mai. O a foi pupua ngai o mai. E te oli a o i le li. Pere upa paulo. Pa me o mātou pupua ngai tu puero mātou wa. Oli. Amene. O le pupua ngai tu tonu re ngā ruenga le tua tu puere oli. Aisia. Le anga ielo wha moi. Pe o le tusi len whai tau tu nei. E ielo tonu unga. E iele wha monu ianga o wha tali mai e le tua mo tātou.
ina ia whaamanui e tātou pēa, tātou talia fua le nganga pa ia. A meso lo tātou oli ile tua, e whaatupu te le ina ilo tātou malosi. Aleluia. E si vaenga whai mai. Whai mai e te iloa ea e valu se laupolo inga le fionga le tua lo tā ua mai ai, e ao o na tātou oli ia te ia. Amene. Alongo winga tā ua tele lalo oli ile tua e timi uma. E tā ua lo tātou oli ile tua e timi tātou te nganuru e ai. E tā ua lo tātou oli tātou te whaitau i upo le fionga pa ia le tua. E tā ua lo tātou oli tātou te muni ta ina le fina ngano le tua. Malana ngā luenga whaasino e lo soifua maso uola. Amene. O alu tau e o mai pupuna e pele oli ate oi. Pātupu tele ina e pelo tātou oli ileli. A wālo tātou oli ile tua. O le tātou malo sile. Amene. Aleluia. Pero salamo na e salamo e iwa fai upo e lua fai mai. Ia alalanga atu ma le fia. Amene. Aleluia. Ia vivi atu ma le oli ia te ia. Aleluia. Ma ia oto oli ile ali i e lea unoa. Filipe fa fai upo e fa. Aleluia. Ma ia oto oli ile ali i e lea unoa. Ma o te fai atu fo. Ia oto oli ile ali. Oia na upuia. O le apostolo Paulo na whape nanu fai atu ia Filipi. Ia oto oli ile ali. E lea unoa. Sa valinga ma mea olo uiai. Tātou oli pe ile ali. Aua le lea unoa mo tātou. Ina e whape nau na whaatupu te le ina i pea. Lo tātou nau. E maise o lo tātou ngā luenga o lo whai ile tu ile aso ma le aso. Ina e whaatupu e pea lo tātou oli ile ali. Amene. Peo sisi lea vaenga i peo nau tu e tātala no atu e ile nei tai au. Pore ne foi a fiafi. Ia ala tu ina tu la sunga la tunu. Ia ana tu mai le ma fa ma tu le tam ta pu le tai au. Ia. Parole fa so basta. Ma to mo fina wai ale. Fa so e ne fu tu la aso. Na to e fia pa ile ti tu a foi le tai pe ole pule we ta o le fa pe ole tusi a Paulo ia Filipi. O Filipi, paua kasi ale Kalatia i lunga meka o maskongia. Ale Kalatia le Filipi. Ia o ina foi lenga alua ko ai ale malanga longa lua. Farpui ele o Paulo masila nga le aile ta o Filipi. Filipi le o fara ko e ta o lenga ka o le pule o OLIOLI. Amen. Ole apostolo hoi la e faluanga o ile aile ka o Filipi. Ia marekusi inga lega e bensena e ole kusi ile a foi le ala apostolo ia Filipi. Ole upukongu ane le fa aku ele kusi a koa. Amen. Ole kas ole OLIOLI. Le ke fai ka o ele kumu e como Filipi le pule ole OLIOLI. So le upule le fa au ku ia le kusi ale apostolo le Kalatia inga ia kupu pela mele Amen. ia kupu pela Kalatia le o Filipi mele ka o le OLIOLI onga o Filipi ese foi a Filipi e Kalatia uma ele mea ese Filipi o Filipi ngar wakula apostolo Paulo ele ise se sunako i le mele o kangakanga kau mua ele apostolo i le aidea mo meo fafinge le fa mai e kusi ngaluenga fa mai e o kuore ai i lunga le vai kafe i aso sapaki o ngala e fa e la ko mafukanga i ngalu foi la Paulo kua te wa la ko Paulo ele se sunako i mele ko Filipi o i wala e le fafinge e ngo ia likia pe o ia nga renga kai ia fafinge ia o ku e no la wai fafinge la nga renga fa longo la unha Paulo renga makua i milo le upo le ku lo ko fafinge nga makua ole ai le se suna ko o iu tai ia le aide le mele ko Filipi o le kusi le
Pe o le ua mense mai pasta pe o le upu le e whaau ku ia le Amene. Le alai mau foi kele se o fama se o fai tau atua ngai nisi o foi upu le ku mo le kusi le whamaungi ai le tala leo ke whai a kua i lango le upu le pe o renga senta ia le kusi ala poskolo o renga ave a Filipi le upu la leo le ori le mo ke whasoa kua i le fiafingi o le fua o le ngang ia ele mau e kangaka uma ngau kangaka wala ko fasa kaulo ku ngau kingo makaria Yesu pau anga o la ko ke mawale upule ia ma me uma ia ma fa malo ku ele va pe fefio iam langa ole ori dia le ka kala le fem pa ia le tu ole ori e punga ole ori le wakaria Aleluia. Kalatia loa ia fua fale nganga male ori ma me uma ia. O longa winga ngofo ko kongo o tātou tangata fua ia o rea nganga pa ia. Ai pēla o le ori. O le ala le mea o longa winga e kau ngā e tau ona whangau mai pēa le ori kaimi uma. Aleluia. Ia ngā refe mai rea poskolo paulo. Ia ko ori yaso uma ma kaimi uma lea unoa. Ai sea, le anga le fua le anga pa ia le weko e kaunga fua mai e soma. Ele fa pe ori le siaso ai le ori le siaso. Aleluia. O le mele wa ia le wa wakalia e kaulanga e kaunga fa nga mai pe e soma. Le la fai kaua ko nga ngisi foi puia. Pe me nga le ko avela u faso pasta. O e ka u ala Filipi. Filipi o le upule le fa au ku le kusia la poskolo e Filipi o le upule o le ori ide la fai kau ko ngai fas fai kau ia Aleluia. o le Filipi lua foi upu e sfuruongo surfiku sfurvalu le mau ai fa pea o lo tau fia o tou le upu o le ola o lo tau fia e o tou le upu o le ola. Kua mai e whai ma mea o te oli ai i le aso o Keriso. Kua mai le oli rea. Le kao fia ai, e le aposkolo. Le kao fia e aposkolo le oli rea se ia o i le aso o Keriso. O longa winga, o le oli la, e ka kau o ngā ngofo kongo kākou. Mo kako kausi pe Yesu maongi alu ese makako. Aleluia. Awa alu ese lore ori. Ia ese lore me sa we place le ori kongi. Ora mo winga mfainga u fale mai ele le loko le fa mangalo. O le ika. Me va penga aisia langa le ore mfainga ko ka fie le ori le ko. Le ngot fu ole nganga. Pe o mai fa so ipu le mai. O lo tau fia e o tou le upu o le ola e whai ma mea o te ori ai i le aso Keriso. Ina ua o le momo e wha lea ngā penga lue wha lea ngā. A whai fo e wha malingi ina lo toto i lunga o le taulanga male ngā luenga i lo o tou wha atua o te ori ai. Vai. Ne kaufi ia la poskolo ia mene. Po wa fa in camp fa fica uli. Aleluia. Ia o inga mo ka ko uma. Kau ke ui fa in ka. Kau ke ui fa mele anga fa so songa ma. Kau ke ui ai aka ko ka fi la le ori dia. Ele ai se me kau ke pole. Aleluia. E ka ko ka fi pepeo fa mele aposkolo. Aleluia. Malenga luenga i lo to fatu o te oli ai. Fa mele e ta to te oli fa tasi ma o to lava. Vai le ka mo aposkolo au mai e le Kalatia ku fa kasi mai. Ile mele ka oli. So rona winga la e ka ua kele.
le United foi le o kako uma le upule ifea iko kongo le Kalatia le fafo langa o Filipi le mai kusida au le upule le ma tala no mai ko Kalatia le wa ma kara mo ku e fa ma ungi le upule o le oli le nga ma fa tau mai le Kalatia fu le nga haleluya pa mai ole mea lava lea ia o tou oli ai ta tou te oli foi fatasi mai ka ua kele bene eu ko fa mangaku mai era poskolo foi le i a Filipi le ka ua kele la le fua le nga haleluya inga ia United tele Kalatia ia mai leanga o ia mo kala ia ko bene haleluya le wa mai lang kusi le ko fa mangaku mai ia Filipi le ka o le fu le o le nga ole vakas haleluya mai lola ia le foi upule ale Filipi tolu fa mai foi pu mo o usoi o mene o toi ia o tou oli ile ali vai ia manakele o ngisi o fa o matu i le sifas fai taule pasta ia ko kolere lo so bene haleluya ole Filipi ia foi fa o lona foi upula ia foi le fa fa malima bene foi mai ia o tou oli ile ali aua le au noa o lana wingo mele pe mo foi au kau ke oli ia so uma au nge moku sia lo ka ko oli ia so uma oli e le au noa amen haleluya ai sea neanga o kalia Yesu o kai me ki kalia Yesu o kalia ele fuore mangale le male oli haleluya o mo le kamo ke ese mkako e ka kaunga kako oli pea e lea noa i kai mi uma maso uma haleluya mai o te toe fai atu ia o tou oli oe vai le ua whanua mai e la posko haleluya whanua mai le mene oli e lea mua o ke koe fai aku foi o kou oli vai le ua whamaungia mai le whanua nga kaukala mai la posko lo paulo i e fasfai kaude ka ua kele la le oli haleluya vai ia i loa lo to nga malua tangata uma lava ua lata mai i le ali la me are ka oli pe ma oli wala kalaka mai Yesu amen haleluya ia pe o sia le ko fa poku pasta haleluya ia le tu ia le so le tao ia le li ia per si va enga le pe ona tantangia foi sunga to ile ala tinu ia oli pe ole fa mai ale tu langa oli pe ona fa foi le temi o sola tato oli onga ia ka ko fa moele ka ko ke kuri maka haleluya lata mai Yesu lata mai Yesu pe ole upule an fai tau ne ta upule fa Filipi ela to e fa fai tau atu mai io tori oli le li a wale au noa to e fai atu io to oli ma ia i loa lava ia i loa o to wanga malue tangata uma lava ua lata mai le li e sare me wala inga kua poskolo le fa upu i kongui ora ngongo ka inga le o paulo inga ia kako oli mai ia kako fia o i kako ke oli kako ke o mai whakasi inga ia kako oli whakasi mo kako ku whakasi o kako loko me ia kako kuni maka ia le wala kalaka mai Yesu amene wa fio mai Yesu olai ioi afio mai Yesu olai ese leo kasiro kako oli maku whakasi kako ko pe ole mea pe ka kusina ka fai tawa nei Filipi le ole ile Kalatia le e lima ai ia fai pumuli ngai ai sa wer fa punga fai pumuli al tatus ai tia e lima fai pu e luz furma leon fai mai
Rua lima ma le lua ongo. A fai wa tātou ola i la le anganga. Ia tātou sava vali fo i la le anganga. Awane ia vei tātou mai mita mita vale. Awane felu iai. Awane i felos iai. Amene. Maa ia i or fai umar kusila. Aleluia. Ore sa ole upunga pasta ole felu iai. Ia, felu iai. Ia. Ole ku kongo o Kalatia le lu ia le sides. O kongo Filipi. Usala la male siket siako le siket siako. Aleluia. Ai pe o mai ia le watala noa mai le apostolo opolo. Afa pe o le ka fai lo le apostolo polo ya Kalatia. O le wa foi mo ka ko vai kai miningai. Io. O le kupu ale mele. Amen. Aleluia. Ele tua. Eu ia na Cristiano tangata mo tato va pe o faulainga. E ia mele. Aleluia. Amen. Ia ia kai mi ke fa longo i ko nganga le. Amen. Aleluia. Amen. Amen. Ale o fa ma fa ele fionga le tu. Pe le o kusi foi la poskolo kong foi mai. A fai wa tato wola i la le nganga. Ka ko sa vali le nganga. Amen. Aleluia. A fai la wa ka ko fu i o le nganga pa ia pe ona matala no ato le tai au. Pa tupu tele ina ai fo ilo ka ko ngau i le ko me alofa le nganga pa ia. A mesho le oli wa ko le ko ya ka ko. Ka ko sa vali ro lai fu o le nganga. Ka ko fai fu o le nganga. Ia le ka ki a le fionga pa ia le ko. Ka ko sa vali le nganga. Aleluia. Amen. Amen. Mai ia tātou sava wali fo i le anganga, a whai polusu mare, o whai mai. Awane ia vē tātou mai ea, mika vale. Amen. Amen. Awane ia vē kā kou makangaka mi mika vale. Amen. Praise the Lord. Kā kou, au whainge whapeo kā kou kangaka o whaula, ina maka kou kangaka Christian. Kā whapeo, whaila ia lewa kā kou whangalonga i isio kā kou uso. Aleluia. Aleluia. Ara ngā ruenga lea peonga kumai e paulo ya kā kou. Yo kako oli wa mai le ngang pai oli la le ye ke alu e fa malu si mai le si uso ke alu kala ya ku yesu le si kwa oi amen aja pongole oli le fa punga le ko lo wa au mai e male loko kele ya ke oi e ke alu ye se ale oli le skanga amen e ke alu fa ilo aku le oli le skanga kala le imba wanga le oli le wa ya oi. Aleluia. Inga ia au mai la ko pe o popolo. Inga ia mai la ko kongi. Inga ia ka ko ori fakasi ai. Aleluia. Fa kali ko ilo. Ile ko ya Yesu. No mai o Yesu. Amen. Aleluia. E si vai nga buribura ta por kalamel ta ao ne foi mai. Oli. E muri lava ile fatu tua. Amen. Aleluia. Foi mai. Ole fatu tua. E oli lava polea le folinga mai o mea. Ono lo mausalilo tali tonunga tali mai lowo tua. Aleluia. Penga fam kala ko ar folinga mai o mea e o mai. Ai a tupo ale oli le tua toni a te tato. Ia mo kwa oli ya. Filipe fanga esa wai fai po fama le lima a mai wai Paulo mosile far pui. Ia po atu langa nga tu lai mai. Ele mafai ona solo ye sele oli e te toi lo loto. Pe atau la ila va ai ile tuo Yesu. Amen. Aleluia. Ala fa fika ule lu imai ma ngai me akako. Ai a kupule oli ko kongolo loko pe osila mapau. Aleluia. Wa ave solo ila uama. Fa ma singo solo ila ua. Ele nga kia lea. Le oli le sa ko le ku yo la loko. Tale nga kia ila lore upunga la nga inga isa. Le nga u fa fanga winga le ku le oli ko kongola ua. Aleluia. Por malo si la un upoleli. La que le mai ninga la ua po a me o mai la ua. Pe fasioki la ua pe fal pui la ua. O atu langa o mai o ya te la ua. Ai wale mafai nga kinge e la lo oli. Amen. Wale mafai nga kinge e la lo oli wa fa na winga ele ku ko ngola lo. Wa la inga malo lo si la lo. Amen. Aleluia. Mai a fai wa mo watu le oli mai lo loko. E aona to siati. Po atu langa lo tau la i lau va ai. Aleluia. Aleluia. A fai wa kau mo le oli. Ya, ko si le silangi mai ko va vai. Po le ale mea ngai fa mo mo lau va ai.
Amen. Hallelujah. Au koe au mai le oli leo le tua, koe mai le oli leo fua le ngā pa ia ko kongu ia kai ia te tātou. Ia whātupu te le ina airo tātou oli. Le iopu e 5 whai po lusu ma le 2 whai mai. E te ata i le whātafuna ina ma le onde. E le ma tau foi i manu whi ai. Hallelujah. Atea. O iopu raka ngaka ngā makua mai ki ngā ika. Ngā ve e sea umale oa maraka mau ainga sa ia ke ia. A sale ma fai ona tu ine lalo na lotoa oli i le tu. Al tala le te malo yo. Se ke aka le whaafika uri pe au o mai. Amene. Ke le makau fo se mang fe ai pole ase me whaafifea kako. Aisea. Le ango le oli lo tu tonu o le tu e o tātou lotu. Fua le nganga pa ia. Kako ke oli ai yaso uma. Hallelujah. Ma le whaata o to suma 5 whai po suma le tolu wha au matu. El tam tau puta e aula ne mai. O le loto fia e tupu ai mata fia. A le loto whanua noa. Ia e momo ile a kanga. Amen. Nanga winga. A mai le oli o le koe o kako loko. A wai no fia le mewa kupu ia ki oi. Ia wai foi lau pula ia ua wha. E seki foi lau wa ai malau. Amen. A wha atu muina o le oli o le atua. Ia e makuai e ola mai ma e sau fia i le atua. Aisea. Muina i tātou le oli o le atua. Amene. Ia pe o le mainga muri nā le tātou por kalame. Ia pe esi sime to fia sau noa ila sunga ia ele wha maina le tāu pule leita e au. Ia le ai pasta. Wa mai atu foi ia la wo pitola au nei tu la reso malo la me fasoa. Ia le nei. Amen. Ia sa moa to manatu o le tātou por kalame nā tai au le nei. Ia ole au tua ma le wha moe foi pe ona whasoa i lunga le tio. Ia me se foi o lunga le tātou televisi. Ina ia whesoa ni ina i tātou e ala le upu le atua. Hallelujah. A wha pe wasa tawa kere le sawar ki a polo le kaimiringi. Ia le kakau fonta no whanofo le whanga wale a koe kau whinga makua sawa le alo le upu le atua le kaimiringi. Amen. Hallelujah. Se toi whawhanu, ma se toi whamanatu, ma se toi whailoa ia te tātou, le tā ua o fionga pa ia le tua. Alleluia. Alleluia. Wa sa wale whaaso songa ki kalia, ai ale eila so mawhawho le fionga pa ia le koe ki kalia. Ai a saula le whaaso songa pe sau mea whapena ia tātou. Awa tātou ilo le upo le tua ma me tali e tua. Ono lea, o le ke leo lo koe me ave le fionga le li. Ia le tua. Praise the Lord. To atu nā le tai au le nei. Ia, e oli le ali, e le au noa, e o mawhai kwa tai au ngei, oli le ali. Alleluia. Le ngā se mea fo i ke mga o le akua ngai, oli le akua. Alleluia. Ia le ali. E tofo mai le akua ia kako, i onga kako fe musu fo ila ia le i, kau ke ui ai, ia i o tātou i loa. I ere te me, i ere ke me whai su enga le akua ia kako. E moni lo tātou oli a te ia, ia, mo le tātou ngā lulue, ia e mesola na wa aua wala o winai tātou, ia, Samoa, i o le tātou prokalame nā le tai au le nei, ia e minatu ia, le vai aso anga fua nei, ia o le ato e so atu ele tātou prokalame sisi tātou, ia o le sunga le tunu, ia, wha mo mai tātou prokalame le tai au, e si te talo, wha mo le mole lava. Ia, tātou te talo. Lo mātou te mā o le langi, ia pa ia o lo suafa. Ia o mai o lo malo, ia whai o lo finangalo, ia le langi e pēn whai e le langi. Te mā whaftai mo la upu le fiafi, anganga pa ia, whaftai mo la usosoni, whaftai mo la whaunga, mātou langona ina la whaunga le nei aso. Ia eli ia mavi ia i pēr o la wafio, talo le li i le aluatu ai o la upu le nei aso, ia aluatu ma le mana la upu, ina ia lave ina se anganga mo lo malo, ia ele ngata i lea te ma, ia whamarusi ai le tino ke riso, ai maise o le au whatuatua uma, o le au pa ia ma le au pele lo mātou. Amene, aleluia. Ona o aso ua mātou i nei, ua mātou i ai aso whai ngata. Amene. Mātou i ai aso e ngata ai lo mātou. Ua mātou wa ia mea ua tutupu ma whai longa. O mea o lo tala noa mai ei la upu ia te mātou. Te mā whaktai.
taimo lau musumusunga o i mātou uma. Hallelujah. Ina o mai le taimi mātou te tū whaatasi ai. O mai le taimi mātou te mafuta whaatasi ai. Mō mātou sauni whaatasi. Hallelujah. Awa mātou te leilo le aso, malai tū aso. Ia e whaafose ia mai ai lau ala auru mātou tua. Yes, Lord. A mao te talo nei tū lau le aso ia whamanuia fo ila wauna ia pasta tia whau. Ia mai se o le alalai ma le ainga i le lai tū o le larolangi lo mātou tua. Ia iei lau whamanuianga i lau wauna. Whale tua ma le ainga mai se o le Kalatia ia o lo whapena o na ngālu lua ei. Le ngata i lea ta ma talo ne fiafi whamanuia i le whatonu o nei ala ata ma le nei ala leo pasta mai se o le whale tua ia iei o au whamanuianga fo le poto ma le tamai awa le whatautainga o le nei polo kalame tama ina ia whamanuia i sio mātou atunu pele o Samoa ma o mātou tangata mai se o le au whainga luenga mo lato whale tua o lo whapena o na sala lau solo mau solo i tu e fia o le nei na rangi ia o na o le tala inga o le tala lei o lo malo whamanuia ia i lato uma le nei ia i tu waso o mātou tua ia whamanuia fo sunga whaife au mar whare tua mai se o le nei Kalatia manuia le nei Kalatia o na o lea wanoa le nei o te tala o na pui mo na whaitutoa mātou o mai foi ma te faso atu lau upu i nei o mātou tangata ta mā nei aso. Ta mā talo whamanuia ia se o mātou atu nupele o Samoa mai tai pārmia mala na whainga malo. Mātou talo ta mā ia iei le file mu i Samoa. Ia la foa i le whetuatua nai ma whese ese a inga lo mātou atua. Nai o mātou tutu whatasi ia vea o se atunu e fusia i loa lofa e maise o le ori leo o mātou whalongo ai i le aso. E manu ia aisi o mātou atunu. Tāru foi mo le file mu o Ierusalema mai Israel uma. Ta mā iai lo wanga lelei i lo nuu filifilia e maise o tangata sa e Peru sa Israel uma sa i ta uma na mātou atunu. Ia tu waile angelu sili malana peruafi. E leo lo nuu male ai pa ia mai sai ma sinfo mātou foi ma saute e peo na tu wai lau a ngelu i tōtanga a o vava ai atu i mata o le perfecta malanga la mātou talo le lia nei fiafi fa mangalo mai mau malau o no se mea o mātou tala iai o le tusa malu finangalo fa mangalo i ma ua o au ai watu mea uma i lau o fio le viinga o le whamanu uma le whanetanga. E vi ai o e nei masa uma e o atu i le whamavau lau. Ono lo ngoi Yesu a mātu talu ala au atu o nei. Amen. Ma amene. Amen. Amen.